In principio creavit Deus caelum et terram. Terra autem erat inanis et vacua, et tenebrae erant super faciem abyssi. Et spiritus Dei ferebatur super aquas. Dixitque Deus fiat lux. Et facta est lux. Et vidit deus lucem, quod esset bona, et divisit lucem a tenebris. Appellavitque lucem dien, et tenebras noctem. Factum quest vespere et mane, dies unus. Dixit quoque deus, fiat, firmamentum in medio aquarum, et dividat aquas ab aquis. Et fecit Deus firmamentum, divisitque aquas, quae erant sub firmamento, ab his quae erant super firmamentum, et factum est ita. Vocavitque Deus firmamentum, caelum, et factum est vespere, et mane, dies secundus. Dixit vero Deus, congregentur aquae, quae sub caelo sunt, in locum unum, et appareat arida, et factum estita. Et vocavit Deus aridam, terram, congregationesque aquarum appellavit Maria et vidit Deus quod essed bonum. Et haid, germinet terra herbam virentem, et facientem semen, et lignum pomiferum faciens fructum juxta genusum, quius semen in semet ipso sit super terram. Et factum est dita. Et protulit terra, herbam virentem et facientem semen juxta genus suum lingnumque faciens fructum et habens unum quadque sementem secundum speciam suam et vidit deus quod esset bonum. et factum est vespere et mane dies tertius Dixit autem Deus, fiant luminaria in firmamento caeli et dividant diem ad noctem et sint insigna et tempora et dies et annos ut luceant in firmamento caeli et illuminent terram et factum est ita fecit deus duo luminaria magna Luminare maius, ut praeset diei, et luminare minus, ut praeset nocti, et stellas. Et possuit eas in firmamento caeli, ut lucerent super terram. Et praesent diei, ac nocti, et diviterent lucem, ac tenebras et vidit Deus quod esset bonum. Et factum est vespere et mane, dies quartus. Dixit etiam Deus, producant aquae reptile animae viventis, et volatile super terram sub firmamento caeli. Crea Deus, gete grandia! et omnem animam we went them at quo quam produxerant aquae in specie suas et omne volatile secundum genus suum et vidit deus quod esset bonum benedixit quaes dicens crescite et multiplicamini et replete aquas maris awesque ah, multiplicentur super terram. Et factum es vesperet mane, dies quintus. Dixit quoque Deus, producat terra animam viventem in genere suo iumenta et reptilia et bestias terrae secundum species suas. Factum quest ita. Et fecit Deus bestias terrae, juxta specie suas, et iu menta, et omne reptile terrae in genere suo. Et vidit Deus quod esset bonum. Et ait faciamus hominem, ad imaginem et similitudinem nostram. Et praesit piscibus maris, et volatilibus caeli, et bestiis, universae quae terrae omnique reptili quod movetur in terra. Et creavit Deus hominem ad imaginem suam, ad imaginem Dei creavit illum, masculum et feminam creavit Eos. Benedixit quae illis Deus, et aid crescite, et multiplicamini, et repelete terra et subigite eam et dominamini piscibus maris et volatilibus caeli et universis animantibus quae oentur super terram dixit quid deos ecce dedi vobis omnem herbam afferentem semen super terram et universa lina quae habent in seme tipsis sementem generis sui, ut sint vobis in escam. Et cunctis animantibus terrae, omnique volucrii caeli, et universis quae moentur in terra, et in quibus est anima vivens, ut habeant ad vescendum. Et factum est ita, vi dit quid cumta quae fegerat et erant valde bona et factum est vespere et mane dies sextus Igitur perfecti sunt gaeli et terra et omnis ornatus eorum Comple vitque deus die septimo opus suum quod fegerat et requievit die septimo ab universo opere quod patrarat et benedixit die septimo et sanctificavit illum quia in ipso cessaverat ab omni opere suo quod creavit deus ut faceret Istae sunt generationes caeli et terrae, quando creata sunt, In die quo fecit dominus Deus caelum et terram. Now that you've heard the story of creation from Genesis 1, check out this video of the first day of creation retold in epic Latin verse, dactylic hexameters.